Wi nuh fraid, wi nuh see no one weh wi fraid a. Wi nuh fraid, wi nuh see no one weh wi fraid a. Yeah, this is Everton Blender, and it's all about the young police from Jamaica. Seeing Young Police Channel, big up yuhself. Everton Blender seh dat. Wi nuh fraid, wi nuh see no one weh wi fraid a. Blessed love, Rastafari. Yes, welcome to the Jamaica Young Police Channel. To our loyal viewers, subscribers and Patreon member. At the channel, we are a group of law-abiding citizens who believe in the rule of law and respect the rights of every citizen, but not the ones who do not subscribe to such behavior. We do believe in and support preemptive strikes because they save lives. This is a logical conclusion because preemptive strikes save lives and prevent the further loss of lives. We are all about saving lives at this channel. We at the channel hate criminals with a passion and do not want them over here. We do not want your views, your subscriptions, your likes or your comments. Please go elsewhere where the red carpet is waiting for you. Over here, we want you to go to prison or the departure lounge at Madden. Moving on to today's video. Yeah, so moving on. So this is part 8 of the 9-part series in which Herb Nelson, yeah, speaks. Is Wilfred Rattigan, Baby Trump, and Peter Bunting will be exposed by the USA to destabilize the Jamaican government for the PNP criminal organization, because based on what is happening, you know, they're having a non-profit organization. And those who understand federal law, it's the easiest way for you to get in problem with Uncle Sam, you know. Yeah, money laundering. And that's, yeah, money laundering. And you can have a RICO that comes out of it. This man, Rattigan, you know, should be bringing back his expertise to Jamaica to help Jamaica, but he's using his expertise to extort Jamaica. So Wilfred Rattigan, a former FBI agent, Herb Nelson, a former member of the US Army, Dr. Rupert Francis, a former captain in the Jamaica Defense Force, and Wayne Uglesome, a convicted coke dealer from England, informer, rat, snitch, grass, and you can name it, along with others, have allegedly conspired against the Jamaican people and their homeland with the intention of destabilizing the island. Their motives appear to serve the interests of a figure described, yeah man, as a big belly white man, referred to as Baby Trump, along with Peter Bunting, an alleged criminal supporter and enabler. You know seh him have a criminal weh him have a him fingertip weh name Kevin Roberts, Tilly-Ba. Yes, the drugs dealer. That's the same man who brought the Prime Minister, him a play, you know, 'cause him nuh realize, you know, seh dem brought a man from Haiti to kill him last year, December, to assassinate him. And that's how all of these M16 rifle is all over in our country. Up to now, we see police a do no raid and all of dem things. Dem seh that they a play. 'Cause you understand? So he's giving credence to these people 'cause dem, him nuh realize, you know, seh dem want to turn Jamaica inna Haiti and dem rule over the ashes. 'Cause dem are trying to destabilize Jamaica from America. You understand? You know, no come go. So these people are, they are straight traitors. So by what they are using is utilizing nefarious means. These individuals are accused of creating problems for Jamaica on the international stage, undermining the country's stability and reputation. This group's action represent a direct betrayal of their country of birth. Their reported collaboration with political figures who have questionable motives reveal their true intentions to serve personal or political gain at the expense of Jamaica's sovereignty and global standing. Such behavior cannot go unchecked. These individuals must be called out, named and shamed as traitor to Jamaica. They have abandoned the values of patriotism, integrity, and loyalty that should bind them to their nation, but they have none, no loyalty. Their loyalty is to money. The Jamaican people deserve leaders and influencers who will uplift the country, not undermine it through deceptive and self-serving tactics. The international community, as well as Jamaicans at home and in the diaspora, must be aware of this betrayal, and the names of those involved must be etched into public memory. Their actions are not only treacherous, but also harmful to Jamaica's future. The time for complacency is over. Those who conspire against their own nation must face the consequences of their dishonesty and disloyalty. So dem people must not be treated as normal Jamaicans. Dem must be treated as traitor. All a dem. Every single one a dem. None a dem a nuh traitor. Liars, criminal-minded, and carousing and corobunkus. So, as we continue the journey, so you watch, you listen, and you decide. So, you know, we continue the conversation with Herb Nelson. Yeah, him a tell we everything. And, you know, as we seh, man a mek him conscience clear. 'Cause he's saying that him don't know where some of the money, where some of the money gone. So, you understand? And if you cannot account for the money when it come on to non-profit, that's a money laundering, whether or not you want to believe it. If the Jamaican government mek a report against these people, 'cause remember, these people are enemies of Jamaica, you know, so we expect the Jamaican government to act and make sure the chips fall where dem, you know, where dem may. You understand? So, you watch, you listen, and you decide. Part 8 of this 9-part series. Moving on. Dem do it. Tell dem seh mi, Christopher Porter, a tell dem seh a lie dat dem a tell. The men dem weh do it come from my community. And I spoke, even one a dem, his father was involved in a killing. Him come out, you know. It's on the channel. One man, dat a the man weh shoot Bob Marley. The man fi him father shoot Bob Marley too. Him come out and you know weh him seh? Him seh, him, you know, come from Curry part way. Next to the part weh mi come from, a concrete jungle. Him seh him father nuh involved, but him know fi a fact seh a Tony Welch and George Pang and all dem people deh. And mi tell him seh a lie him a tell. His father was involved because after a killing, everybody inna community know who do it. So all dat a one next lie dat again by the PNP. Gold Street Massacre, thing deh, Tony Welch, George Pang, Natty Chris, General Starkey, weh him name, him live a Connecticut now, Spurline. So all a dem ting weh dem a talk a pure lie dem tell pon the Labourite dem. And that's why, as a Jamaican and as a man with conscience, I cannot allow dem ting fi, a lie dat. No Labourite couldn't come up deh so come do it, because we inna Jonestown and Concrete Jungle, and we have M16 rifle dem. Memba mi tell yuh dat. So, yuh see, well, so you'd agree with me with all of these lies out there. Yes. Why don't we have a truth commission? The PNP nah go want dat, 'cause dem nuh want the ting fi come out. I proposed it a while back, you know. Dem nuh want, dem nuh want it. Andrew Holness say he was for it. All right, yuh think the PNP dem are for it? No, because it a expose dem as a criminal, the terrorist organization. Dem not for it. Because there's a lot of this stuff you're talking about that is locked up at Up Park Camp. No, I know, Up Park, let me tell you the place, and that's why dem dismantle it. Yuh see Special Branch, that's why dem dismantle Special Branch. Why dem nuh dismantle the MIU? Because, why dem nuh dismantle the MIU? Because the MIU were in concert with the PNP criminal organization, with the extradition of Christopher Dodoo. That's why dem carry the MIU go up deh so go hide it. You understand? What Andrew Holness is doing is revamping the JDF fi be more sympathetic to the Jamaica Labour Party. You have to understand everything, politics is local. I just realize dem, realize Gold Street Massacre, Orange Street, or even Hugh Small. Same Hugh Small, fi him father was judge when him do the inquiry with the Orange Street Massacre. When dem see him on the PNP, dem seh a Labourite do it. The people dem, when him talk to dem privately, 'cause dem couldn't, dem nuh want talk publicly. A PNP gunman kill the people dem. The same PNP people dem. Dem call dem name, dem do it privately. So Hugh Small, well, you know, Hugh Small was always PNP. Hugh Small a, then yuh hear mi tell yuh, seh inna 70s, him tell the people dem a Clarendon, mi have family down deh, weh him tell dem seh dem nuh fi befriend with no Labourite. Oh, if yuh tek, and di whole a wi a Jamaican. What kinda people dem dat? And a now a dem a people dem a put pon pedestal. Him and him, Hugh Small, Trevor Munroe, Lambert Brown, all Donna Scott Motley, all she a terrorist too. It's a criminal organization. It need fi revamp. The only person that was trying to change the party was Etta Robinson, and PJ Patterson get rid of her. Yuh forget seh yuh have a man weh name Donovan Bulby Bennett, the most wanted man inna Jamaica. PJ Patterson and Dr. Peter Phillips give him a $400 million contract, give him Highway 2000. Where inna di world a wanted man get government contract from a government? Tell mi. Where in di world yuh can point to dat? Was he the one head of One Order gang? No, yuh know, One Order a Labourite, it called Klansman gang. Klansman. Yes. Him a di one weh kill all a di people dem from, 'cause he was told by one boy, one bredda name Clinton David Jingles. A dem same one kill him too, yuh know, Clinton David Jingles. Him never have no respect to nobody, 'cause him call all PJ batty man. That's why dem set him up and dem kill him out by New Haven. All right. Is it New Haven or was it up Whitehall Avenue? No, man, no, mi a talk Jingles, Clinton David Jingles. Him used to control Skateland. Okay. Mi nah talk bout di bredda weh dem kill. Mi nah talk di one other bredda name Bun, weh him name, Bulby. No, Bulby was killed by inna Clarendon. And a because him, after Bulby never inna hide. Even Aranita Adams and him was friend a Harry Bongos. A policeman weh used to station wid mi at Seaview come a work one day and tell mi who him see, yes, who him go inna one Escalade go see. Him see Reneto Adams and Donovan Bulby Bennett inna a vehicle. When mi a detective at Seaview Gardens, a policeman tell mi. Yuh understand? Him tell mi. He's a businessman. Reneto Adams is a PNP too. I mean, Reneto Adams a PNP activist. Anytime di PNP a go call election back then, when PJ Patterson a prime minister, him just send him down a Tivoli and him just start shoot dog, pickney, mad people, old, young, and then dem seh a shootout and dem ting deh. Fi days, di police dem deh deh a fire shot. And then 3 week after dat, di PNP call election. Dat a weh dem strategy. That's why mi tell yuh, so you don't believe if we had a truth commission that something that, say, Jamaica could vote on to have a truth commission to finally just iron all this stuff out? 'Cause there's a lot of misinformation out there. No, man, no, no, propaganda, man. Yuh haffi understand dat, man. And look here, I remember seh, as a people, majority a, remember seh we as Jamaicans, yuh know, we were cultured, nurtured to be liars, yuh know. We as a people were nurtured, cultured, and socialized to be liars, criminal-minded people. Jamaican people on a whole, yuh know, are notorious liars, yuh know. Yuh nuh know dat? I know Jamaicans are famous for a lot of things, including lying. Yeah, we inna Caribbean and Jamaica, art of it, man. Criminality. Yeah. Yuh understand? Well, now Jamaica have a whole heap of company with Guyana. Yes, but the only thing black Jamaicans own inna Jamaica are gangs. Yeah. Oh, we, all right. So to show yuh seh, I see him white people destroy di black people dem mind. Oh, we reach a point deh wid dem nuh impart any knowledge to us to be successful entrepreneurs. Dem encourage us to be murderers, fi kill each other. And then dem put dem on pedestal and nominate dem fi national award like Beenie Man and George Phang. And then a man. That's why you do need the Garveyites to rise up and to make sure that all our underserved communities are better educated, have a sense of self. Self-worth and self-worth, yeah, and to do, know what the, you know, there are no right things. Doing what's right, each person have to adjudicate that, yes, to themselves, right? So I understand a lot of that, and I understand a lot of what you're saying. But you see, you on one side and you have others on the other side. And my thing is, let's have a discussion. But let's get it to where we have a, instead of having the Tivoli Gardens hearing that they had, I propagated for a damn Truth Commission. I don't want no Tivoli Gardens hearing. I know why yuh kill off all dem people. Well, right? Hey, look here. Even yuh haffi understand, everything weh dem do is always about politics and how it benefit and dem ting deh. None a dem nuh care about di people. Dem don't care about, dem use di poor people dem as pawn. Yuh understand? Let mi ask yuh something. When they a train that Delta team that the police had, I knew it was our guys that trained them. Right? If you remember, when they were having the Tivoli Commission, weh yuh hear di man seh? Di lieutenant colonel from JDF seh, "We had our helicopters up there that we were talking to." So di man ask him, "Who was the P-3 Orion naval aircraft speaking to?" Him seh him don't know. If you remember, before anything started, the P-3 was active, and a team went in and took out all the snipers dem. All of the security people that were posted out. Dem didn't even know what hit them. So you know who the P-3 was talking to? No, people dem inna di drone, man. Huh? People dem inna di drone. Di people dem weh operate di drone. No, I wish it were, brother. But you see, I tell a lot of people, you know, you had three U.S. Navy warships in Jamaica at the time. A lot of people can't put it together. When you have three U.S. Navy warships in any damn place, one of them bring a team in. So that team had to be the SEALs or it was JSOC. And either way, you gonna have a bunch of dead people. And that's what you had. I'm talking about 70-something dead. Tiago said it was more like 155. That would be more sound like it. Yeah, because look, they had, when the Jamaican guys were moving, dem counted at least 20 bodies piled up in May Pen Cemetery. They had already dropped bodies down in some of the graves, open the graves and drop the bodies in. Well, look here, they wanted it, you know, so you understand what I'm saying? The same people dem inna Tivoli, 'cause a dem same one seh Jesus die for us, so Dudus can die fi dem. So, you understand? So we nuh see, hey, look here, we nuh serve sympathy coffee and dem ting deh fi criminal. Yeah, just so it go. A dem, you understand? A dem seh it. Dem have the opportunity to leave, but dem never want fi leave. Dem seh dem will die fi him. So a so it go. So we nuh have no sympathy fi dem. They made it so, yeah. But we still need a cleansing with a damn Truth Commission. That nah go happen on dem. Look here, South Africa can do it, we can do it. No, that nah go happen on dem ting deh a Jamaica. You haffi understand that. Look here. You know, look what is happening in El Salvador. You nuh see Jamaican for Justice come out and tell yuh seh if Jamaica a dream fi that and a romanticize about it, that is not going to happen because the PNP is not going to go along with it. How Jamaican for Justice know that? Because they are part of the PNP criminal organization. The fist alone tell yuh, speak volumes to itself. But because dem know seh Jamaican people illiterate and ignorant, that's why dem can put it right inna yuh face and yuh nuh see it. Jamaican for Justice is not a human rights organization. It's an arm of the PNP criminal organization. National Integrity Action too is a part of the PNP criminal organization. Dr. Trevor Manuel is a old Marxist, old communist. So how him have integrity when him responsible for thousands of murder inna Jamaica? A him did set up the organization of Greenwich Farm and give people dem how much rifle down deh. So how all dem man deh come to prominence and a statement inna Jamaica when dem man deh supposed to be pariah and shun and shame and should be inna prison or even killed? How we reach some point where we a laud and celebrate death merchants inna our own country when a black people inna death? Remember seh a majority, 99.8% of the people dem weh get murdered a Jamaica a black people, you know. No white, you don't have no Chinese weh have no gang a Jamaica. You don't have no Indian weh have no gang a Jamaica. Yuh nuh have no Arabs. Yuh nuh have no white people, only black people. So who is responsible fi di carnage? Black people. Because a who impart dat culture to dem? White people impart it to dem. White Jamaicans. Well, if yuh listen to our program, yuh hear mi seh trafficking, di gun, human, drugs. Who did we learn it from? No, no, see, learned behavior. It's a learn. Okay, because look here, black people on a whole, when we were in Africa, we were the most peaceful people on planet Earth. A same white people, anything weh white people touch, a just so it go. A just destruction, because dem protect demself, yuh know, but dem destroy other people. Yuh understand? If yuh notice, even on YouTube, if yuh notice all a di foolishness weh pop up inna yuh YouTube feed, is nothing constructive. A pure foolishness weh fi destroy yuh as a people. Yuh understand? Well, we have more so-called bloggers putting out more and more information with a twist. And people are confused. So wah yuh seh bout, so what, okay, so what, yuh know, so wah happen to Politics Watch? Dem a do a good job over there. Politics Watch get boring after a while. Why yuh seh dat? Look, yuh know, if yuh know all of this stuff, my thing is, isn't the prevention better than the cure? Yeah, it's true, but him a tell yuh, if yuh know all this stuff coming up, why yuh don't just come out and say, "Hey, I have reliable information that so and so and the police force, MOCA or CTOC or NIB should be aware of these things." But it's after, but remember seh they are the same one that feed him information, so it's after the fact. I know they feed him after the fact. That's why I say him just facilitating a bunch of nonsense, right? If dem know all of this stuff, so it means that they tapping people's lines. They have the Israelis there, and the Israelis are masters at listening using the Pegasus program. Could be listening to us right now. Well, mi nuh have no problem, because mi nuh have nothing fi hide. Well, look here. As I said before, and I say again, if you know that you're saying things on the phone, 'cause, alright, you say you used to work with the CIA, you woulda know that the smartphone is a two-way radio. Even when the battery die, the microphone work. So there's nothing you can, from you have a cell phone, you cannot hide anything from the government. Most people do not know that. Dem do not need human intelligence anymore, you know. You know that. Well, from dem go from, what you call it, number 2 to 3 to 4. Now dem have level 5 communication packages. Dem communication packages can also be used as a weapon system against you, and people don't even know that. You know? The man dem can feed you a bunch of radiation and do other things to you using dem packages that they have on these telecom systems. Well, dem can even use the same phone that you're using to, and dem can, people don't even know, you know, seh even the same computer you have, you know, dem can send even an attachment to it, you know, to your computer and cause it to explode and kill you. Through the internet, and people don't even know that. The Americans are very good at that. Dem master it. Dem do it. Dem do it all inna Iran. The underground nuclear facility. Yes, you understand? That's one of the reasons why, when I say we brought the system to Jamaica, we wanted Jamaica to be on par with the rest of the world, even the first world. Well, right? The only thing I must admit still, I like your candor. You know, you're not biased in, you know, because you want a truth and reconciliation, and that is very admirable of you. You understand? At least that to bring some and expose. Get tired of hearing the silly arguments. People weh ready to die for the orange, or dem ready to die for. No, man, a madness that, man. Madness that. It is madness. Yeah, man, madness. But it persists. It persists. And you say, I remember one time I wear a green shirt, nice green shirt. Yes. And the man a tell me, man, yuh get kill over, kill over what? Which year that? This is down in, well, yuh know, where the house in Jamaica is near 100 Lane. Oh, in Red Hills Road. Yuh come up, yeah, Red Hills Road. Come up off of, man seh dem man dem, yuh know, dem don't see nothing but the color, yuh know. Serious. I better go change then. A mindset that, man. I remember in the 80s, man, yuh couldn't wear, in the 90s, in the 70s, yuh couldn't wear nothing red or green. Yuh haffi mek sure yuh neutral. So yuh know, so I see, a the same PNP mek St. Hugh's School have to change the color of uniform from green to blue. George Pang and dem people deh chase the likkle children dem. Yuh never did know that? Fi kill dem because of the uniform. Yuh know, George Pang, General Starkey, all of these people chase the pickney dem. Pure madness. Okay, yeah, yuh understand? That's what mi tell yuh. Mi like how yuh put it. A madness mi call it. And the people dem still mad same way. Yuh understand? Look pon a man like called Buju Banton, a man who's a big coke dealer. The man don't even apologize to. That's how fi show yuh how dem people nuh respect fi us even as a people. He was caught tasting cocaine and him go a prison. And him want fi seh a frame dem frame him, in which you and I know seh him never get frame. He's on camera doing it. So weh yuh have fi tell wi seh? Don't believe wi eyes? And that him a try fi tell wi? He got caught. Yeah. Like you said, there's a lot of rapists get caught with dem pants down. And the man, yuh know the worst part about it, for me, Dr. Nelson, is that this man is apologizing to people that with abnormal behavior. But the man apologize to women that him a seh, "Bwoy, gyal, mi serious, mi haffi get yuh tonight. Haffi get yuh body by gunpoint." That a rape the man a promote, yuh know. That, yuh understand? And that's the same way Jah Cure go a prison, by using a gun and rape a woman. Yuh understand? Then now him a seh informer fi dead, gunshot fi buss up inna informer head. Who are informers? Informers are law-abiding citizens who, when dem witness crime, dem report it to the police. They report it. Yeah, so him, yuh understand what I'm saying? So how wi a embrace a man like that, but yet still, yuh know, so dem see him as hero. Yep. Yuh understand? So yuh see how the mind of the people now. So like you and I now, we tell our own people, seh, "Look here, this man is bad for us, yuh know, because look what the man is promoting. This man is promoting criminality." If yuh have a daughter or a neighbor or someone who was raped at gunpoint, you can contribute it back to his music and him can be sued. He can be sued inna any court and be culpable because a him music, 'cause words have power. Yeah. And him haffi prove seh, bwoy, it's not you, it's not your words that the rapist why him use the gun fi rape the woman, because yuh tell him seh him fi do it. 'Cause people nuh know seh words have power. But yet still, yuh know seh like for people like me now, dem see mi as a hater fi seh that. How dare yuh fi seh that and dem ting deh, a fight yuh a fight against him. So yuh understand? But yet still, who the PNP did have a him conference? Yeah, well, all of these people you're talking about, they come with a reputation, a solid reputation. Yeah, that's why we not. So that's why these people now, as society, we need to shun them. And the PNP not, look, when I say the Labour right, them, when I say the Labour Party, you know, is clean, you know. But yuh know how dem do? Dem keep fi dem criminal dem at distance. Yuh can't see dem with dem. Yeah. But the PNP deh inna yuh face. That fi sure seh dem nuh have no respect fi wi, 'cause dem know seh, dem seh, bwoy, wi a dummy. Yuh understand? So dem want wi fi get desensitized and embrace criminality. And that a what wi need fi fight. That a what mi want fi stop. Well, one of the things I believe in, if you can impact the judicial system, you can clean up one judge and point to the fact that his corruption has touched others and point a pattern. Yeah, man, you know, then, you know, and we can start getting the judicial system to turn the corner. Then I believe we can start see a new day ahead. See a new day ahead, yeah. See light at the end of the tunnel. Well, wi nuh haffi start like the El Salvador thing. 'Cause you know what El Salvador did do? You know seh dem dismantle everything, no, and start new. All the corrupt judge and all of dem people deh, you know. But guess what? Jamaican for Justice seh if we don't get romanticized with that thing, because the PNP is not gonna go along with it. So di ting is dat wid El Salvador, di people dem inna El Salvador, both political party dem, dem never see demself as dis one to dat side. Dem see demself as all a dem as El Salvadorans. So they are patriots. Dem nuh care bout no seh dem inna power. Dem just care bout di security a dem country. Yeah, and that's, I like that president, and I like his attitude. Yes, but guess what? The PNP, because these people had enough. They had like 4,000 getting killed every year and all kinds of shit. And dem seh I know, no. But not only that, yuh hear di people dem tell, even di same president tell yuh seh, fi over 4 year, over a million a fi dem people dem, over a million a fi dem people dead because a some argument over water dat have nothing fi do wid dem and cause di internal affair and cause a million people fi displace, and dem send dem a America. America turn dem inna criminal and then send dem back over deh, deport dem, and then a so di problem start. And dem seh fi how much? Fi what? Almost 40 year dem a listen to what people, white people, weh nuh understand dem culture and all a dem ting deh, and a tell dem how fi run dem country. And him a seh, wah, who elect George Soros inna El Salvador fi a tell wi seh, bwoy, up is down and down is up? Yuh understand? And a so dem get back dem country, because all a di political party seh, no, dis a national ting. Di PNP nah go do dat, because dem is all about, dem just all about power. Dem nuh see demself as Jamaicans. That's how Rattigan was able fi get di people dem fi dem. Di reason why it flop last week, yuh know, because him rob di people dem di money, yuh know. Him nuh give dem dem $300, yuh know, a 100 him give dem, yuh know. Yuh understand? And a so now di people dem a seh, oh, so wait. And then now, Jamaican dem now, when dem realize now, seh, bwoy, so yuh see how life funny? That's why yuh seh how propaganda work. Him same one give people dem di money, yuh know. But yet, him a put out seh, bwoy, him give dem di $300. And dem a seh, no, a $100 mi get. So better him did just shut him mouth, don't it? Yep. Yuh know, the way yuh call it, truth come up to bump. Come back and bite him on the ass. And guess what? And then now, yuh know seh, and di man dem use a vantage point to take di photograph too, yuh know. Yeah, and put it inna di paper dat Jamaica. Hey, dem people nuh easy, yuh know. I wasn't, let me tell you, somebody called me up, because I wasn't gonna bother even look. Dem seh, no, Herb, you need to log in and look. And I log in and look, and mi could see clearly from one end of the sidewalk to the next. I'm saying, what the hell is this? No, but yuh can't, yuh know, yuh can't, yuh get money fi give people dem. Yuh get your portion already. And then yuh a go snipe, yuh a go siphon off fi dem one. And di worst ting, and a like seh, alright, yuh get $300 fi give each a di people dem. So yuh a go account fi money, yuh know. And cause remember seh him give all di name a di people dem, yuh know. At least, man, give dem $200, give dem 100. And yuh take 66 and a third. Dat a wicked, 66 and two third a di money, and give dem a third. Yuh understand? So, mi a tell yuh, dem people nuh easy, yuh know, man. Dem man dem just seh, oh. Man dem dangerous, brother. Mi a tell yuh, man, hey, mi have all a cousins too, yuh know, weh go in deh, and him, hey, him hate Rattigan, dem seh him a thief. Man seh, oh, man seh 100, but guess what? Remember seh dem nuh out deh like fi di entire day still though, yuh understand? But man, a seh, no, man. Yeah, well, it's supposed to be 9 to 3. That's supposed to be 6 hours. Yeah, yuh understand? You know? Working hours, that is, too. Yeah, I understand what I'm saying. And dem expected people, hard-working people who gave money last time to show up and give it again. Dem nuh do it this time. No. Too much, yeah, cause too much headaches. Yeah, but what? But look here, but what's the meaning of that? Because it nah no, if yuh want fi demonstrate, yuh go down to di government ministry dem and demonstrate. Yuh understand? As weh yuh seh, as just like how we talk, di corruption wid di judges dem and dem ting deh. Yuh understand? How dem let go Vybz Kartel dem, cause we can see. Remember seh Vybz Kartel murder, yuh know, is a first murder dat weh televised. Weh him televise it pon social media when him a kill di man. Yeah. And then now yuh a go seh, bwoy, him innocent. After him put a spokes, everything, yuh know, I see him, as we go back, yuh know, I see him Tom Tavares since, yuh know, and di bredda, yuh know, weh dread, weh Rasta man name. Di one, him always a thief car and buy thiefing car. Mike, weh him name, ah? Michael, yeah. Michael, weh him name again? Him a Rasta man. Him used to, huh? I am trying to think. I know you have Tom Tavares, you have John. Michael Lord, him name or something like that. Uh-huh. Yuh one Rasta man. A him and Tom Tavares since, yuh know, a dem, a both a dem, yuh know, a dem mash up. They are the one that set the foundation, yuh know, fi Vybz Kartel get weh, yuh know. Tom Tavares Vincent knew about the rule, yuh know, so with that, yuh know, with the interference with the juror, him woulda beat the case. Yuh know, so the first somebody him call when him come out of prison a Tom Tavares since though, yuh know though. Yeah, yeah. Okay. Yuh understand? So when it come on to criminality, politics nah nothing fi do with it, a just money. I think that whole thing was a setup. Yeah, man, a big, big thing, man. Yuh understand? It was a setup, and that setup was designed to get him out. And the fact is, when it slowed down, they were slowing it down for the very reason that they had to come up with 500,000. That was the final payoff. Yuh know, yeah, the man seh a 3 months before, alright. The man seh a 3 months before the case, him buy a X6 cause him know seh him a come out. Just listen him argument, him line of arguments, yuh know. So mi show yuh seh him was that confident. Which man inna fi him, if him never, yuh know, have access to certain information, him wouldn't know that. So him did know seh him a come out. That's why him buy all him BMW. But people, yuh know seh, like, yuh know seh people weh nuh intelligent nuh understand him line of conversation, yuh know. Yuh understand? Him a tell yuh seh it did already set. But dem woulda feel like seh, oh, a some divine thing. Yuh understand? We know seh divine thing nuh work inna reality, inna real life. The only time divine thing work, a miracle. And the thing that I probably need to understand is, why do people of sound mind and the ability to judge, why do they celebrate over a man who killed somebody and film? Yuh haffi understand seh that's how it is inna Jamaica, yuh know. Inna Jamaica and dem thing, remember, right now we reach a point in Jamaica, to dem now, him a fi dem hero, yuh know, Vybz Kartel, yuh know. Because him beat the system. Remember seh criminal, yuh know, it's all about how fi beat the system, yuh know. Yuh do yuh crime and yuh get. Yeah, so we have come to the end of part 8 of this 9-part series, listening to, you know, the conversation that we have with Herb Nelson. You know, as I tell you that if shark come from the bottom of the river and tell you, if fish come from the bottom of the river and tell you that shark live down there, believe fish. And this man is spilling all the beans on these people, all of the corruptors, all of the enemies of Jamaica. Baby Chomp, Wilford Rattigan, Peter Bunting, Ugly Sam, Dr. Rupert Francis. Well, you know, he and Dr. Rupert Francis are friends, but what they were doing, all of them, it's to destabilize Jamaica, and it's for them to gain financial gains and political mileage. These people don't love Jamaica, they are traitors, every one of them. So we have come to the end of part 8 of this 9-part series. Jamaica, Young Police Channel out.